Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Юбиляррикай суьгьбет передача тухузва чна. Къенин чи передачадин сагьиб вичин уьмуьрда 100 йис тамам хьанвай, юбилей къейдзавай Мугьаммед Гъалиб Садикьиди талукьарнавайди я. Къе и мярекатдал Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель, шаир Абидин Камилов ва хейлин вахтара Агъа СтӀалрин юкьван школада тарсар гайи лайихлу методист Рамазан Дадашеваз эвернава. Квез кьведазни хвашгелди. Чаз малум тирвал, алай йис чи шииратдин классик Етим Эминан 180 йиса талукьарнавайди я. И кар паталди и мукьвара чна ама еке тир мярекат вири районра акӀватӀна кьиле тухузва. Гьа са вахтунда и Етим Эминан яратмишунрал, Етим Эминан уьмуьрдин рекьерал гзаф кьадар алахънавай Садикьи Мугьаммед Гъалибан 100 йис хьанва. Ибур чеб чпиз гзаф мукьва, гзаф терефдарар я. Лугьун лазим я хьи, Садикьи Мугьаммед Гъалиб 1918 лагьай йисуз Агъа СтӀалдал, Куьре округда, Муьгьуьдинан, Садикьи Муьгьуьдинан хизанда дидедиз хьана ва гьайиф кӀвалах гьам я хьи, 2000 лагьай йисан 5 лагьай декабрдиз ам чавай къакъатна. Яни вичин 82 йисан яшда аваз. Эгер чун Садикьи Мугьаммед Гъалибан уьмуьрдикай рахайтӀа, чун сифтени-сифте акъвазна кӀанзава адан ери-бине, адан тухум-тарадал. Садикьи Мугьаммед Гъалиб Муьгьуьдин эфенди лагьайтӀани жезвай тир, Муьгьуьдинан гада яз, Муьгьуьдин тир Садикьан гада, Садикь тир ада, Атлуханан гада тир Вагьид эфендидин гада жезва. Яни Мугьаммед Ярагъидин тарсар гайи Атлухан эфендиди кьве гада ава: Гьамид эфенди, Вагьид эфенди. Гьамид эфенди 1877 лагьай йисуз Дербентда Таргъажаз акъудна. Вагьид эфенди, идан стха, суьргуьндиз акъудна, ана хтана, хуьре яшамиш хьана. Мугьаммед Гъалиба сифте кьиляй вичин чӀехи бубадивай, вичин бубадивай тарсар къачуна, диндин тарсар, диндин рекьелай къецелайни маса илимрайни. Ахпа Мугьаммед Гъалиба кӀелнава Алкьвадрал. Алкьвадралай гуьгъуьниз советрин гьукуматар хьайила, ада экечӀнава пединститутдик, ина жуьреба-жуьре себебар хьана, дявеяр хьана кӀвалелди, 42 лагьай йисуз ида ам акьалтӀарна. Заз гила ам гьикӀ чидай лагьайтӀа, зун школада авай аял яз, заз Килигна журналдиз, иниз акуна зун Саиджамалов Сажидин кхьенваз. Я чан хвална, вун Саиджамалан гада я. Ви чӀехи буба Саид Гьасан я. Вун Саидгьасанов Саиджамалович Сажидин жедани, гьадаз ам. Ну, заз гзаф мягьтел хьайиди гьа вадера, гьа чӀавара. Суалар гудай ирид лагьай классра авайбур тир ман чун, абур чаз юкьванбур завай ина къачурди я. Гьа вадеди гьадаз Евгений Онегин хуралай чидай. А флан глава лагь лагьайла, флан глава лагь лагьайла, гьадаз гьа кьадар зигьин авай алим тир ам. Гзаф хъсан ширин сесни авай тир адаз. Адахъ аламатар зурбабур квай. Ну, заз гзафни-гзаф аламат хьайиди, и советрин гьукуматдин ихьтин дегишвилер хьайи вахтунда, ада а кьадар хуьрериз фена, а кьадар чи алимрин, эфендийрин, шаиррин араб чӀалал кхьенвай кьван шейэр кӀватӀна. За гьанал гъиле-гъилди ийидайла, са ихара газетрай авазва гьада кхьенвай материалри. Гизу яргъалди акъваздач, чун элкъвена хквен хъийида, гьакӀ хьайила, Абидин, са квезни ам чизвайди я, куь авазни къвез вичин макъалаяр газетда гайиди я, гьадакай са кьве гаф лагь. Чухсагъул, гьакъикъатдани еке лишанлу вакъиа я, виш йис хьайидалай инихъди, гьайиф хьи, амма агакьнач юбилейдихъ еке. Гзаф, инал лагьайвал, зигьин авай, гзаф рикӀ кузвай лезги халкьдин тарихдихъ, чи эдебиятдихъ кас тир рагьметлуди. За университетда кӀелзавай вахтунда гьана тарсар гузвай тир араб чӀалалди группаяр хьана. Завай гьайиф чӀугваз, за гуьгъуьнлай экечӀнач, гьана чизвай немецкий ада регьятни жедалди фена. Гьакъикъатдани акьван шейэр исятдани халкьдин гъилера амазма, чи тарих, чи культурадихъ, чи эдебиятдиз талукьарвай месэлаяр. Зи рикӀел алама, чи хуьре мискӀиндай акъудна, мешокра туна, сурар кьилихъ хьана, гъуьн чилик кутур я, ибур араб чӀалал кхьенвайбур лугьуз. Ну, къадагъа тир, советар девирда. И жигьетдай заз еке ашкъидивди адаз, Гъалиб муаллимдин тӀвар еке гьуьрметда кьуналди къейд ийиз кӀанзава чухсагъул вичиз, вичин уьмуьрда еке ирс туна вичелай гуьгъуьниз, вич араб чӀалан, восточный, гъавурда аваз месэлайрин хъсан. Ада неинки чаз кӀелиз араб чӀалалди чирна ана университетрани гуьгъуьна. Ина куьне лагьайвал, гьам гуьгъуьна хтана хуьре авайлани, чи редакциядиз мукьвал-мукьвал къведай тир. Гьада вичи чна тӀалабначтӀани, рикӀ алаз вичин акваз адаз месэлаяр, ну, ви хьиз архивда чна газетар абур тазвайди ихьтин амукьдай шей. Ина зи вилик квай затӀ хъипи хьанва, има Гъалиб муаллимди кхьенвай тарихдикай вири делилар, ваз ина авай кьван тӀварар абур акурла, СтӀал Сулейманакай, заз ван татай, чаз ман, гьа гзаф шейэр авайди я и статьяра. Абур чна газетдиз гун авурди я, мадни гун хъийиди ихьтин шейэр чаз. Гьелбетда, адан гадаярни рекьяй фена зурба алимар, философар я, абурукай инал Рамазан муаллим рахада заз чиз, гъавурда аваз. Заз вуч лугьуз кӀанзава, ада иллаки Етим Эминан патахъай ада чӀугунвай жафа зурбади я. Къе гьам себеб яз чавай аквазва гьада акъуднавай ктабарни, Етим Эминан кагъазар, чарар, гьа чӀаван вири гьада чал агакьарнава, таржума авуна. Им баркаллу кӀвалах я. Чна адан тӀвар гьамишанда гьуьрметдив кьун авурди я, инлай кьулухъдини. Зун са кардал мягьтел я ман. Етим Эминан яратмишунар, гьадан уьмуьрдин гел ахтармишай алимар Гьажибег Гьажибеговлай башламишна, Назир Агьмедов, Гайдаров Ражидин, чи Гьаким Къурбан, Агьедагъаевар, ибур гзаф ава ман. Но исятда заз интернетда аквазва, виридан гекъигунар авурла, Гъалиба, Мегьамед Гъалиба ганвай къимет, ганвай, чӀугунвай зегьмет иллаки лайихлуди я. Лайихлу хьунин себебни мад зун мягьтел жезвайди я. Идаз и хуьрера къекъвена ни гузвай пул. Ида ибур вичи вуч буьркьуь авуна, араб гьарфарай, лезги гьарф, яда кириллицадиз хкиз, и зегьметар чӀугваз. Ни гила садаз фена са тӀалаба, ада гьахъ тӀалабда. Ида галат тийиз, къекъвей кьван хуьрер. Гьана бес са ктаб ахчун паталди, ада, квез ада Гоголь анани аквазва, кьейи руьгьер, це лагьайлани, абур ихьтин зурба ксар тир лугьуз, жуз гуз кӀанзавачиз вахтунда. кӀватӀай кьван затӀ, мумкин я гьадан кӀвале лугьузва, а кьадар ама хьи, акакь тавуна. ГьакӀ хьайила за лугьузва, Рамазан стха, ваз кӀане, ва гьелбетда, гила жегьил я чалай, ятӀани ваз ама акунвайди я, ви кӀвализ къвез хъфенвайди я, вун гьабурун тухумдин езне я. Лагь хьайи. Чухсагъул, Сажидин муаллим. И мярекат дугъриданни хъсан кӀвалах хьана, тухвана рикӀел хкун. Им чарасуз тухвана. Мегьамед Гъалиб муаллим, им заз чи хуьруьнви яз чида, но акуна бегьем чидай кас тушир. Ахпа гуьгъуьнлай университет кӀелдайла за, виликдай школайра къецепатан тарсар авачир, гила хьиз, немецкий, английский, французский. Зун бахтунай хьиз и арабский группа, араб тарсар кӀелзавай, и Гъалиб муаллимдин гъилик хьана. Ахпа гьада гьа сифте чун таниш хьана, гьа касди, рагьметлуди, вичи хабар кьадай гьар садавай, вун гьи хуьряй я, вун гьинай я. Ахпа идаз зун чир хьайила, Агъа СтӀалдилай Гьажи Мегьамедан гада я лагьайла, пагь адаз акьван шад хьана хьи, яда, вун капитанан гада я лагьана заз. Капитан лагьана, викӀегь кас я лагьана, ам жегьилзамаз ихьтин, адакай гзаф. Амма идаз зун лап дахдал чин кӀан хьана, ам пагьливан хьайиди я лагьана, ихьтин абур лагьана. Ахпа квез килигдайни, чна гьарфар абур башламишзавайди хьи арабса. Ахпа яда лагьана заз, ви хатӀар хъсанбур я. На вучиз и арабский чӀал хъсандиз кӀелна чирдач лагьана. И даргийрин, ина аваррин виридан тарсар куьтягь хьайила зи гуьгъуьна аваз чирзава лагьана, куьне ян чирдач лагьана, иллаки аваз зиян жедач хьайила. Им зи дуьз лагьайтӀа, еке гъалатӀни хьана, чирни кӀанзавай тир, герек къведай чӀал тир. Ахпа гьикӀ ятӀани, советрин девирда авайди артух яб тагуз акурди, араб дин, жувазни гьикӀ ятӀани ам хьанач. Но вуч заз гьанал сифте яз гьахьтин дугъри кас яз, гьахьтин, куьне лагьайвал, еке бажарагъ авай, хабар кьадай, гьар са студентдиз вичивай жедай куьмек гудай. Ахпа гуьгъуьнлай гьада чаз чахъ галаз кӀелзавай Мегьамед Садикь лагьана, кичӀез квез кхьизвай, Арчу, Вацир, абурни акъатна. Ну, ида Мегьамед Садикь чахъ галаз са кӀвале хьана. Общежитиеда зун, Мегьамед Садикь, Ризванов Ризван, ахпа мад са гада Кьурагь патай, ибур чун са кӀвале хьайила, ида Гъалибни вичиз залайни хуьруьнви ятӀани чиз хьана. АтӀада рикӀ алама. АтӀада ака, вуч я, Мегьамед Гъалибнид кьилив физ, гьеле студент жедалди, идавай чирна, чпин бубайрини чиз хьана тӀимил араб чӀал. Ну, идавай мадни чирна. РикӀ алаз вичиз. Араб тарс атайла, Мегьамед Гъалибни, Мегьамеда чпин чӀалал, араб чӀалал кьве гаф лагьана, атӀана тарсуна азадда. Яни гузвай шейэр Мегьамедаз вири чиз. Ахпа заз вичи лагьана, вун къвен, чун кӀвализ лагьана, чун мукьва-кьилияр лагьана. Ваз лагьана ида куь лагьана, им, Сажидин муаллим, вазни чидатӀани чиз. Куь лагьана чӀехи дидени лагьана, чи чӀехи диде лагьана, хайи халад рушар. ИкӀ дахдин хтар са шумуд лагьана, белки я жеди, чун мукьвабур лагьана. Ахпа кӀвализ садра, садра ва кьведра кьисмет хьана садра фейила, и Жагьан халани вина, уьмуьрдин юлдаш ма. Уьмуьрдин юлдаш. Гьадан диде Бедиржан диде я. Гьа, са шад хьана адаз, Жагьан вахазни, гьарда и Бедиржан дидедизни, атанвай Агъа СтӀалдилай тир. Гьелелиг чун ихьтин ам хьанвачир, къавум, езневилер авай туш. Чун гьакӀ ам хьана. Ну, ятӀани гьадаз икӀ хуьруьн, ана атанвай, икӀ кӀелзавай студентарла, гзаф шад хьана гьабуруз, хизандизни. Кьуьзуь диде тир Бедиржан диде. Гьамани явашди икӀ ихтилатар ийидай. Ахпа гуьгъуьнлай чун гьабурун хизандихъ галазни таниш хьана. Абуруз вири кьуд велед хьана. Кьве рушни кьве гада. Сад, ама чӀехи рушан тӀвар тир ама Фаила, ахпа муькуь рушан тӀвар Наила. Ахпа стха Арифни, гила адаз Мегьамед Ариф лугьузва. И художник Жавидни. Ну, художник Жавид чи арада амач, ам еке тӀвар-ван ава, чи Гъалибвилин, да, машгьур художник я лда, ахьтин. Ахпа чаз чидайвал гьелелиг делилралди гьадаз кьве аял аваз, гьабур Израилда авалда исятдани. Ида имин хъфизвайди я лда аниз, Жавидни гьикӀ ятӀани, кепсуз хьана, рагьметдиз фена жегьилзамаз, такьатна чакай. Арифни зун ахпа кӀеви дустар хьана. Арифа кӀвалав гвай чун са факультетда, и пата филологический, и пата иностранный аваз. Гьар переменада къвез ихтилатариз, зарафатариз, инахьа, ам вуч гьахьтин ам тир. Захъ ихьтин юморар абуру дехтер квем къвез, ам, ахпа. А муькуь Наилади, гьа чи факультет кӀелайди, филологический факультет кӀелна. Вот. Ахпа лугьуда мад. Гила за ма месэла. Гъалиббуру гьада, Жавида чпи чӀехи бубадин шикил яна и формада, идакай адан руьгь, намус михьи тир лагьана, еке тир статья кхьена Шихмурада. Адалай къецелайни им кьейи вахтунин шикил я, Садикиди, и чи некролог яз янавайди я Лезги газетда. Ида чаз аквазва гьада чӀехи гада Мегьамед Ариф, исятда Москвада вуч доктор наук я, ва ада ихьтин маса ихьтин кӀвалахар ийизва, абуру пака Москвада чпи дахдин 100 йисан юбилей еке тир гурлувилелди къейд ийизва. Им шикил тир адан Жавидан, им зурба тир алакьунар авай, зурба тир художник тир, гьайиф хьи, им чи арадай акъатна. Ну, заз мад са гаф лугьуз кӀанзава хьи, инал на лугьузвай Бедиржан, ама чи хуьре авай Килеб бубадиз стхадиз гъанвайди я, за стха кьиле Килеб бубадихъ чуна, адаз Килеб буба вучиз лагьана лагьайтӀа, за хабар кьур Бедиржан халадивай, зун абурун кӀвализ физ хкведа тир машказ фейила. Абуру ихьтин емишар гудайла, ата техилда гьам бар иртӀрал, киле алачиз хьана. Мегьи бармак вуч я лагьана, женгер бармакдалди алцумиз емишар гуз къуьл къачуна. Гьана адал Килеб буба кьатӀналда. Вучиз лагьайтӀа бубаяр самбар ава, Алухан буба, Килеб буба, КӀвач буба, лагьайтӀа самбар ава. Ахпа адан руш, Бедиржанан руш, Жагьан ханум, чи хуьре сифте юкьван образование къачурбур авайди, кьилин образование къачурдай тир, чи рушар гьа девирда, амма сифте ина са адаз ам хьана, ада юлдаш кешф хьана, хтана Мегьамед Гъалибаз и Жагьан ханум юлдаш хьана. Жагьан ханума школада тарсар гудай вахтунда СтӀал Саядан хейлин манияр цӀар кӀватӀна. И кӀвалах СтӀал Саядан, ам шаир яз, дишегьли шаир яз, машгьур хьун паталди советрин девирда, аниз ихьтин къуват гудай кас авачирди гьала ихьтин са рядовой хьанайтӀа. Мегьамед Гъалиб гъиле гьатна абур. Нагъиев Рамазанан кӀватӀнаваз, и кьведа зегьметни гьайдакай гьарайлана, ктаб акъуддайла, ида са свас авай тир и художественный школада, тӀвар зи хиялда амач, гьадав за ягъиз тур са шикил аваз, гьада ягъай шикилни алаз, и ктаб акъудна. Саядан ктаб акъатна. Адалай къецелай ихьтин ктаб арадал гъун паталди вил атӀудач дуьньядихъай. Ширин я лугьудай ктаб акъудна. И ктабда авай кьван и шиирар, ибур чаз гила са гъвечӀи ктабда са гъвечӀиз аквазва. За ана гьабур акъудай кьван газетар, муькуьбур авурла, Зун просто мягьтел жезва. А касдихъ бес ада хизан галайди я. Амма уже кьулан кьилин хьанвай итим тир, и хуьрерихъ къвез, гьамани гьар садахъ са гьадахъ галаз кьадайвал, гьадахъ галаз туькӀуьдайвал, муькуьди. Ина месэла и СтӀал Мегьамеда, за месэла, неинки са Мегьамед Гъалиба, гьабурун бубадин, Атлухан эфендидин ва и пуд СтӀалрал хьанвай машгьур инсанрин ви вакайни кваз, ина за кхьена къалурнава, гьар сада абур кьилди гила зурба ама я, рахунар хьана хьайитӀа яргъал фидай вахт я. И Мегьамед Гъалиба хьиз, амма Етим Эмин гьина хайиди я. Амма и Янцугърилай Куьре округдай хайиди я лагьайла, хейлинбуруз кӀанзавай хьи Кьурагь патаз кутахиз. Ну, гила Кьурагьай туш Етим Эмин, Кьасумхуьрелай туш, Куьре округдай тир. ГьакӀ хьайила, амма са гъара Ханпичеди лагьайвал, гьина хьана кар алач, кар алайди Мегьамед Гъалиба, гьам вирида атӀа, ада, Мегьамед Ярагъидин гада, Исмаил эфендидин гъилик кӀелайбурукай виридакай эфендияр хьайила, и Етим Эминикай вучиз эфенди хьанач? Гьам гуьгъуьна судьявилиз эцигнатӀани, гьада дуьз тир доводар гъана, делилар гъана са декьиди. Гьа девирда гьана кӀелзавай сухтаяр и чи патан Кавказдин алимрин, Кавказда авай шаиррин шииратрихъ таниш яз, гьада гьахьтин къаб алай шиирар кхьизваз, тумакьцар, ихьтинбур кхьизваз, гьам мумкин тир даже, гьам Исмаил эфендидин медреса агалун мумкин тир, ихьтин кӀвалахрал сада фитне авунайтӀа. Гьам гьана акъудай туш, гьадаз лагьана хьи, вуна и кӀелунвай бесрай лагьана, гьадакай ам дахъайди, гьада вичи илимдин рекьелди тестикьарна Мегьамед Гъалиба, адакай эфенди ян хьанач, месела, Гьасан эфенди хьайила, идакай ян хьанач лагьана гьадакай. Буба рагьметдиз фейила, гьанал къуллугъдал ЯтӀани Исмаил эфендидиз гзаф кӀандай кас яз, гьам хуьруьн къазивилиз эцигна, гьада сифте буба, бубадилай гьанал эцигна, гьадани инсанвилел гьада къази яз, гьада тухвай чарар, гьадан перепискаяр, вири кхьинар, абур, ада Алкьвадар Гьасан эфендидихъ галаз, а патал алаз Мирзе Къазанфарахъ галаз ва Исмаил эфендидиз кхьенвай чарар аквазва. Абиди исятда илимдин рекье чаз газетрани аквазва ман, гзаф ихьтин ктабар акъуднава. Ине чи райондани, чаз Махачкъаладани акъуднавалда, ну, а ктаб чаз акунач, и чи Сулейман-Стальский районда и 180 йисахъ галаз алакъалу яз Етим Эминан кьилди вичин шииррин ктаб ва Етим Эминаз бахшнавай шаиррин шиирар твазва, гьадакай кьве гаф лагь. Исятда гьа ктаб накь кӀелна за, амма куьтягьна корректурани, последний Агьмедпаша стхади меслят хьана, и кӀвалахар вири тешкилзавайди са кас кӀандай кьиле акъвазна, чи бажарагълу шаир, чи райондин культурадин управленидин начальник Майрудин Бабаханов я. Гьа ктабни куьтягьнава, и сувар къе пака муькуь къуз жезвайди я, 23 лагьай числодиз, жуьмя юкъуз. Гьа чӀавалди халкьдал агакьда гьадакай кхьенвай чи шаиррин шиирар авай ктабни. Ва идахъ галаз сад хьиз авазва мад и Куьредин ярар чи культурадин центрдин акъудзава, талукьарни адаз, гьанани авазва Эминаз бахшнавай гзаф шиир. Ахпа еке ктаб жеда, гьадан вичин эсерар са шумуд авторди, Гьада Агъаеван, Гъалиб Садикьидин, Гьаким Къурбанан, гьабурун ктабра авай, абур садахъ тавуна, кьилди са ктаб акъудун гьамани исятда гъиле ава. Еке кӀвалах. Еке кӀвалах я, халкь цӀигел я, халкь, адаз, халкьдиз гзаф играми я гьадан поэзия, им чи тарихдин гуьзгуь я ман, адан шиирар вири. Исятда къвезвайди инсанар жагъизвайди шиирар. Авайди, са шумуд касди, заз вад-ругуд ктаб авайди гьадан, Етим Эминан. Бязибуру тӀалабиз, гьана бязи шиирар чна гьа редакцияда чап авуна, акъудна гьабуруз кьилди. Ну, яргъал фимир инал алай чи машгьур Ибрагьим Гьуьсейнов, рагьметлу. Гьам гьада юлдашди ихтилатзавай мярекат хьайила, Етим Эминан веси ктаб, веси шиир кӀелиз-кӀелиз чан гайиди я адани. Амма квез хъсан чизва Ибрагьим Гьуьсейнова, адакай трагедия кхьена Етим Эминакай зурба. И мукьвара къведа театр, лезги театр. Амма гьада хьиз, гьадакай кхьенвай кас шаиррада авач. Гьадан образ, гьада за адакай диплом работадани амурди я, кӀвалахдан кхьейди я. Сифте гьадан образ шииралди яратмишна ада. Рекьер-хвалер ктаб са шумуд шиир ава башламишна Етим Эминаз, гьадан уьмуьрдикай. Ну, шаиррикай гьада зурба гьакӀ, атӀа ктабни, и амма театрни рикӀел хкана хъсан мисал хьана. А сифте гьам театр акурла, 31 лагьай йисуз за кхьей шиир авайди я, сегьнеда гьам акуна, рикӀиз таъсир авуна. Гьакьван къени гьанал Мегьди Жамалдинов, чандин сагъвал гуй вичиз, юлдаш Асен гьадан кефер авач, ролра къванвайди я гьа девирда, гьа йисуз, гьа йисара. Гьихьтин къамат, къени гьадан ван, гьада артист я, сегьнедилай кӀелдайла, къени япар ама гьадан ван. Тамашади, шу тамашади. Я Рабби, я Рабби, шад къведай тир я, шад къведай гьадан гьала. ГьакӀ хьайила гьа ктабни, и театрни арадал хкун, им майдандиз акъудун къалурна уже Дербентда. Иниз къведа, имани зурба еке кӀвалах я ихьтин юбилейдиз, чухсагъул чи лезги театрдин коллективдизни. Заз ихьтин баркаллу кӀвалахар авурла, чи халкьдин къанажагъни артух жеда, гьабурун маариф вилик фида. Сагърай гьахьтин рухваяр шумуд аватӀани, гьа и рекьиз чпин бахшна, йиф-югъ талгьана зегьмет чӀугуна. Заз анал аквазва, заз анал аквазва, Агьмедпашадин типографияда, Арбена са шумуд шей кхьей тир, заз чизва, амма, ну, абур куьлуьз-куьлуьз кхьейла аквазва, еке ктаб арадал атанва. Етим Эминакай бахшнавай куьз лагьайтӀа, Етим Эминан яратмишунрикай, Москвада хабар гана, вири миллетриз чир жедайвал, чна чи арада машгьур авунва, амма халкьарин арада машгьур авунва. И карда Гъалиб Садикьидин зегьмет зурба я. Гьи патахъай вегьез? Гьи, неки са Етим Эминакай, са Мирзеали Ахтынскийдикай, са Рухун Алидикай. Тарихчи. Ибурукай вазалди, инал Сулейманан кӀеви дуст. Сулейманан уьмуьрдикай, уьмуьрдикай, дидедикай, Эмир Гьамзедикай, гьабурухъ галаз алакъаяр аваз, гьадан кӀеви дуст яз кхьенва. Адан кӀвалахар самбар я, ада атӀа кьил авачир кьван куьз лагьайтӀа, им гила инавайди Етим Эминаз кьилди бахшнава. Адаз вичин, белки гадайри, и вичин зегьметар кӀватӀна арадал гъида. Рамазан стха, мад вуч лугьуз кӀанзава ваз? За, гьуьрметлу дустар, мад лугьуз кӀанзава, гуьгъуьнлай университет куьтягьайла, гьикӀ ятӀани заз кьисмет хьана, Мегьамед Гъалибидин стхадин руш, Мегьамед Гьадидин руш, зал эвленмиш хьана. Чун мадни гила мукьвабур хьана. Ахпа гьам хуьруьз хтайла, дагъ кьилив фидайди хьиз, ахпа кьилди зазни кӀвалер хьана. Йифиз зи кӀвализ къведай, ксуз архайин лугьудай. Сажидин муаллим кӀвализ куьнни са шумуд атайди заз чиз. Зун галаз даже ам са шумуд дагъ кьилив фена, ада заз са хейлин тапшуругъарни гайиди я, арабадин, фургъундин, вири чартар абур кхьихь лагьана, ахпа хуьруьвай лакӀабар алайбур вужар гзаф ама. Эхиримжи сеферда гьам тӀимил кефсузни хьанваз. Ну, фадлай хтанвачиз хуьруьз. Хта гьикӀ ятӀани чун винел алай кӀвале аваз, и регьметлуди атана, КӀаник квай, гурар кӀаник кӀвачел алайбур хтӀунна, гурарай виниз экъечӀдайла, зи юлдаш Ажер Хумаз аквада и Гъалибни. Ада лугьуда тухалдайбуру. Туха хтана, туха хтана лугьуз. Ну, гила чӀехибур гьакӀ ида гарданар кьуна, шад хьана, ахпа кӀвализ хтана. Ими кьван? Ими кьван. Гьакьван шад хьана чпизни, ахпа аяларни зи ава, ахпа лагьана, амана Рамазан, квез чухсагъул лагьана, рази тир гзаф, куьне квез кӀвалерни авуна, кӀвалер авуна. И аяларни атана, и кап алтадиз, аялар лагьайда, кӀела гьа чан бубадин лагьай. Квекай халис инсанар хьана кӀандатӀа. Куь буба капитан хьтин викӀегьбур хьурай. Генани Рамазан стха, куь кӀвализ, чи кӀвализ, Магьмудов Рагъиб кӀвализ, Агьмедов Насири кӀвализ. Яни а касдиз мукьва-кьилияр, хва-стха чидай кас тир. Заз са кӀвалах им элкъвена, и гуьгъуьна, и мискӀинар кӀвачел акьалдардай вахтунда за зарафатарна, адаз буюрна, хтана, ада иштирак авуна, ада цӀехерин ихьтин ктабарни багъишна. Лаза Агьмед Гъалиб лаза, Мугьуьддин халудиз лаза мумкинвал хьайи туш азан яда. ЭкъечӀна авуна мискӀиндик кӀвач. Гьана ахьтин азан яна, ахьтин ширин сес ава гьадаз. Ахпа, Сажидин муаллим, юлдаш тир, тадиз хуьрек гузва, акъваз лагьана. Хуьрекар акъваз лагьана. Куь сала вуч емишар аватӀани, сифте гьабур хкваш. Чаз чир хьана ида рикӀ емишар кӀандатӀа нез. Ахпа ида тӀуьн яна хкана вуч я, муна тӀуьрдай кьулухъ, ахпа юлдаш хинкӀар гьазурзава, инихъай ахпа салатни мида, акъваз руш лагьана. Им сифте килиг, дикъетдивди килигиз хьана и юлдашди салат акъваз лагьана, чукӀур завцин хьанвай кӀвалахвал. Ваз ида гьикӀ темягь фидайвал и помидорар, афнияр, гьабур икӀ атӀана, гуьрелди салат ида гьазур чаз. Ахпа фу-затӀ тӀуьна, хинкӀарни хьана, ахпа идалай Рамазанна чун кьвед исятдални и тӀайиббурунал фида лагьана. Чна чал фикирна, им вуч хъсан кас тир, хизанни, кесиб хизанар тир, тракториствални авунвай. За им вуч тир, рикӀел акьалтнавай. Ахпа ида заз лагьана, о, лагьана, ваз чидач, чун фена, ахпа фенвай, кӀвализни ахпа залда. Ахпа ам лагьана, и пуд хуьруьн СтӀалрин кавха хьанвайди, гьабурун буба тӀайибундай кас лагьана. Гьа, гьадан лагьана, гьа тӀайибан вах лагьана, зи диде тир лагьана. И Мугьуьддина сифтегьан юлдаш ам я лугьуда, тӀвар адан Заидат. Гьам регьметдиз фейила, гьа тӀвар алай сятдин ахпа гвена муькуь Заидатни хьанай, и чи хуьре адазни тухвана Алиметовриз, гвена Алитур. Ахпа гьа гьатӀа чӀехи Заидатдай диде абурун ама кьейила, Спикай юлдаш хьанва Мугьуьддин бубади. И Спикай гьакӀ мукьвавал я лугьуз. Ахпа Спика, гаф башламиша. Гьама Мугьуьддина тарсарни ганва. Адалай куьне Гуьлинский округ авай тир. Округдин начальник хьанва гьама. Еке тӀа Гьасан эфенди Южный Табасаранди хьанатӀа, и гуьне патал гьам хьун тӀимил кӀвалах тушир. Ахпа дугъридан чун фена ТӀайиб халудин кӀвализ. Гьанал чаз, гьадаз гьакьван гьа кӀвал, гьа къул. Ида вичин багъри. Багъри. Ахпа гьахьтин кас тир атана, масабурни гьадан рикӀел, вичибур куьгьне. Вуч хкаж хьанани, агъузвайбур рикӀелай физ. Заз генани лугьуз кӀанзавай гаф вуч я чида ваз. Алиметоври тухумдихъ бур мукьвавал авай тир. Бес гьабурун, бес вах. Мукьвавал авай. Мукьвавилер гьакӀан мукьвабур тир, абур мирисар. Мукьвавилер аватӀани, авачтӀани, за лугьузвайди, рагьмет хьайи Жагьан халумаз СтӀал Саядан манийралди, гьабурукай амукьай кьуьзуь папарвай ван хьана, маниди СтӀал манияр яда гьава чизвал гьала, чун са ихьтин, гъвечӀи ихьтин са ам аваз, дуьшуьш хьанвай чкада фена башсагълугъ гана хкведайла, чун Билиждиз Хтун-Хуна Маина Саидовна галаз. Чна гьа Жагьан ханумав гьа мани ядай форма, гьайиф хьи, гьа вадеда магнитофон авачир, ну ятӀани Маина Саидовнадиз магнитофон герекзавай тушир. Гьада гьам рикӀел хвена. Килиг, аквазвани ваз, чна и взятие, А Маина Саидовнадиз генани чизвайди я еке абур, чпинбур я. РикӀ алай. Вучни рикӀ алай кас тир ахьтин. Гьада и СтӀал-наме ктаб кхьидайла, гзаф куьмекар гана, вичи кхьин хъувуна, муькуьд авуна, авуна куьмек ганвайди я, иник еке тир пай ква. Адалайни къецелайни чна исятда Етим Эмина ва маса ихьтин чна ийизвай кьван къейдер вири чун агъурвайди я райондин кьилихъ. Нариман Шамсудиновичан регьбервилик кваз, и Майрудин Бабахановичан зегьмет галаз, чна гьарда са гъил хкажайла, им и Сулейман-Стальский районда Етим Эминаз талукьарнавай ихьтин мярекатдиз ибур кӀватӀ хьун, гьа атай мугьманар кьабулун, гьабур рекье хтун, ибур зарафат кӀвалахар туш, ибур, гьелбетда, еке къимет авай, тарихда амукьдай лишанлу вакъиаяр я. ГьакӀ хьайила квез гила кӀелдай шей аватӀа, кӀела. КӀелдай шей ахьтин мунач, заз лугьуз кӀанзава вучида. Инсанар вири мугьман дуьнья я. Эхират кӀвал къене хьуй вичин сура, ну къуй, ахьтин инсанар чна гьамиша рикӀера хвена кӀанда. Ана ихьтин еке ам яни юбилейдин мер 100 йисан. Заз чиз, гьа хуьре гьадан тӀварцӀихъ са куьче, тӀварцӀихъ ягъайтӀа, имани хъсан баркаллу кӀвалах жеда. Чарасуз кӀвалах я. Гьадан Шихмевлидан абур зурба ксар я. Месела, чна къвалав кьуна кӀанда. ГьакӀ хьайила чна кӀела вуч аватӀа бахшнава. Куьне, Сажидин муаллим, хабарай куьне фад къарагъна са кьуд куплет зи муаллим, зи хуьруьнви Гъалибдиз кхьенвайди я, бахшнавайди я. Нам за багьнаваз гила вири рикӀел атана. Зи хуьруьнви Гъалиб муаллим, тӀвар-ван авай зурба алим, дафтар-къелем аваз гъиле, ви тӀвар, ви ад гьатнай вине. Арабист яз галатдиз, къадим эдебият чириз, йифди-югъди акъваз тийиз, хьанай элдин тарих кӀватӀиз. Чи багъри чилин ирс кӀватӀай лезги халкьдин дамах я вун. Жемиятдин вине кьадай чи рикӀ алай пайдах я вун. Милли крариз са вил ягъай, ишигъ гудай са экв я вун. Гьар са кардай кьил акъуддай, нурар гудай са гъед я вун. Чухсагъул. Им 1998 лагьай йисуз Ирсилин Сагьиб эфенди лагьана, за еке адакай материал кхьена Лезги газетдиз, гьана са кьве куплет кӀелда за. Мез фасагьат, чӀалаз ариф, Мегьамед Гъалиб эфенди, гьи жуьре ви ийин тариф, Ирсилин Сагьиб эфенди. Адалайни къецелай за Фейсбукда, интернетдани зигнавайди я, адакай са шумуд шиир кхьенва, им и йикъара кхьей шиирдай кӀелиз за квез. Садикьи Гъалиб, алим яз еке, авур кьван кӀвалах, чӀугур кьван азаб, лезги халкь патал цӀай авай рикӀе, шумуд са кагъаз, шумуд са ктаб, кӀватӀдай саягъда къизилар меке, гьам туьрк чӀалалди, гьамни араб, шумуд виш ада кӀелнатӀа яраб. Кьилди кьилихъди ацукьна кӀвале, са-са ктабдин ахъайиз чарар, жегьил несилриз ван тахьай гьеле, эфендийринни шаиррин тӀварар, лезги чӀалалди туькӀуьриз кьиле, рехи авуна кьилел алай чӀарар, ачухна ада тарихдин варар. Хуьрбахуьр къекъвез яргъал рекьера, гагь улакь жедай, гагь кӀвачи-кӀвачи, цӀай куькӀуьр хъийиз тухвей рикӀера, хуш гафаралди устадди вичи, кӀватӀалнай бегьер ктаб никӀерай, гьар са жагъай затӀ чӀехини гъвечӀи, а чун суфрадал хкана къе чи. Рухун Али, Мегьамед Ярагъ, шумуд за квез кьан гьисабин тӀварар, куькӀуьр хъувуна шумудан чирагъ, кьисмет хъувуна экуьнин ярар, Етим Эминан шииратдин багъ, муьгьуьббатдин цуьк ахъаяй тарар, пагь, гьикьван ада кӀелнайтӀа чӀалар. Мегьамед Гъалиб, Муьгьуьддинан хва, Эфендид хтул, Атлухан СтӀал, Сулейманан тухумдин мукьва, алайди тир куьн кӀвалерни кӀунтӀал, чӀехи хьана вун алимрин юкьва, рикӀера газвай заманайрин тӀвал, зегьмет чӀугур халкь савад хьун патал. Вакай рахунар ийиз жеда бул, акьалтӀар тежер кӀелунин ктаб, тарихдин рекьяй бегьерлу тир зул, я лагьайтӀа зун жедач инал таб, гьахъ тир крарал чӀугвадай тир къул, кӀватӀай ктабар авачир гьисаб, гьикьванбур кӀвале аматӀа яраб. Чухсагъул. Гьуьрметлу стхаяр, къе куьне атана чи Мегьамед Гъалибан юбилейдиз, 100 йисан мярекатдал атана, и зегьмет чӀугуна квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьа са вахтунда, азиз тир жемятар, азиз тир лезги стхаяр, вахар, къе чна ина и мярекат тухузватӀа, мумкин я ман няниз хьун, идакай пака квез гуда, гьа са вахтунда Москвада, гьада Мегьамед Ариф лугьудай хци ва Фаил лугьудай руша, абурун зегьмет чӀугуна еке тир, курди вакъиа яз, Москвада къейд ийизва, Москвада къвеждай шегьерра, масара инсанриз абуру буюрнава, ахьтин еке тир мярекат тухуда. Чаз гила лугьуз кӀанзавайди хьи, къуй и чи лезги халкьдин арада акъатнавай ихьтин баркаллу рухваяр чахъ мадни хьурай. Чна гьабуруни гурди зегьмет чӀугвазвай, гьабуруни чна куь вилик хкида, гьакӀ инал чна тухвай и суьгьбетдихъ яб акална квез чухсагъул.